Velkomin í handbótakvöld. Í þessum þætti ætlum við að hýta aðeins upp fyrir úrslitakeppni kvenna sem að hefst núna í vikunni. Andrés Guðlaugsson, þú nú komið hérna áður. Einu sinni. Þú ætlar að fara yfir þetta með okkur. Já. Jóhann, fréttaritari hjá okkur á 5.1 sem að svona líklega bara búin að fylgjast ja hvað mest með kvennaboltanum svona af okkur. Já. Tekum undir það. Já. Búin að fara á ja sjá liðin öll nokkur sinnum. Já. Herðu, ef við bara rétt svona til að byrja þetta, sjáum hvað liðin voru að gera þegar þeir luku keppni í deildinni. Síðustu umferð. Var eitthvað strákar sem að hérna var að koma ykkur á eitthvað óvart þar. Það var svona kannski mest fjallað um hennan slag fram Valur. Það var náttúrulega leikur sem skipti máli. Já. Og við vitum það, það einhver kjærleikar hérna á milli. Mm-hmm. Og aðri leikir svona voru bara sildu nokkurn veginn eftir bókinni, sko. Já. Fannst ykkur vantar svolítið kannski að hafa í þessari umferð að svona það var náttúrulega hann að búa að krýna deildameistarana, það var ljóst hverjir kemist í úrslitakeppnina. Þetta var kannski bara svona létt sæta skipan. Já, ég held að það verið svolítið þannig að þú veist, leikinn er einkenndust aðeins af því að liðin voru nokkurn veginn bara farin að hugsa um úrslitakeppnina. Ég held að þú veist, þannig það kom ekki óvart. Það hefði verið gaman eða það hefði verið fleiri leiki sem hefði svona virkilega þurft að telja en þetta er bara staðan sem var komin upp. Hvernig í svona síðasta umferð eru liðin að tefla á tvær hættur? Það er rosa vont, það minnst að menn í meiðsli núna. Þetta er ekki besti tími inn til þess, en ég held að er það ekki bara líka þannig, leikmenn vilja spila, sko. Þú veist, þú ert ekkert að hugsa um það hvort þú sért að tefla á tvær hættur eða ekki. Leikmenn vilja bara spila og vera í topp standi og besta standið er að fá að spila. Þannig kemur, er það alltaf best upplagður í svona úrslitakeppni að hafa fengið að spila þessi leiki, sko. Þú náttúrulega verður sjálfur ekki í úrslitakeppninni ef varst að spila við lið sem að í síðustu umferð sem að hérna eru bara gerðar rosalega mikla væntingar til þess að standi sig vel í þessi úrslitakeppni í BVAP. Já, já. Hvernig horfðu þetta í BVAP liði fyrir þér í þessum leik bara? Sko, í sjálfu sér, það var ekkert sem komur óvartar, sko, ekki nema við áttum smá breik í leiknum og hendum frá okkur held við Líamenna sigri, við hérna, það er svo leikmenni hjá mér hafi ekki trúað því að við værum að fara vinna liðið svo IPVAF, þannig að það er svona, það vantar náttúrulega Drífa var ekki með í leiknum, sko, þannig það er náttúrulega munnar að munna, hún skoraði 11 mörg leiknum þar á undan. Já. En mér fannst svolítið hættumerki hjá IPVAF. Já. Fannst svona þær eru of fáar með framlag í leiknum hjá þeim, sko. Þetta eru nánast tveir leikmenn sem eru með 90% framlagi í liðsins, allan í leiknum á móti mér. Jó, hefurðu kallað þetta óvæntustu úrslit eða umferðarnar ef að Fjölnir hefði stólist í eða eins og hann segir, náðu bara að sigra IPVAF? Já, náttúrulega þessar umferð alveg klálega, nokkur neginn segir sig sjálf með hinn úrslitinn og það var svona líkil moment sem að ég sá í þessum leik, það var kannski 3 marka munur kortir eftir Fjölnir ISO, þá klúraði dauðafæri og IPVAF kemur markinu með, það var svona líkil moment ef það hefði farið aðeins öðruvísi, að þá hefði Fjölnir alveg klálega geta fengið eitt til tvö stig úr þessu leik. Ef við bara ljúkum að þessum IPVAF, nú er þetta lið sem að flestir voru nú ekki búin að tala um að ættu að vera í topp baráttunni og annað. Erum við búin að sjá, er IPVAF liðið að mistíka sig svona þessu, þú segir, þetta áverða skildur sig úr þú að sig í grávæg? Ég er ekkert svona að mistíka sig neitt, sko, ég meina, það er alltaf erfitt að móti vera sig því þú ert farin að hugsa um úrslitakeppni. Mm-hmm. Við vorum að klárlega vannmatt hjá IPVAF á móti okkur, ég held að það sé alveg klárt
og leikmenn jafnvel farnar að hugsa aðeins of langt fram í tíman af því að þessi leikur fyrir þær skipti ekki nægjum máli sko. Mm-hmm. Þannig, ég, það, þetta ekki alveg þannig að þú getur dæmt þær eftir þess, þannar leik við erum að frekar bara þurfum svona farur yfir allt saman og getur skoðað þetta mm-hmm. betur Svolítið síðan haukar eruðu deildarmeistarar eða svona annarkvort haukar eða gróta það var svona mestur rjóminn sem fór úr topparátunni við vorum ekki að fá kannski þriggja fjaralega topparátu í lokin eða það var svona fyrir nokkrum umferðum ljóst að annarkvort þessara liða yrðu í toppnum eru þetta búin að vera bara jói, finnst þér bara tvö langbestu liðin í, á landinu í dag? Já, alveg klárlega og það ekki mikið á milli þessara liða eins og sást best í Final Four mm-hmm. alltaf væntast hann í undanúrslitum í þvílíkum tvíframlenduleik en já, ég held að það, þau ber alveg höfuð og herðar yfir hinn liðan Eru við að reikna með því að sjá þessi lið í úrslitakeppninni? Eða sem þetta spila til úrslita? Alla leið í það, þú veist Þannig að það eru mörg ef og kannski í þessu, við erum bara, úrslitakeppnin bara að byrja og ef allt færi til bókinni, já, þá ætti þau að fara alltaf leið en við, þú veist, við erum með flotta þjálfara hjá öllum liðum sem að munu tefla sínu besta fram og eru allir með eitthvað aðeins í pókahornunum til að spila þegar kemur í þessa leiki, þannig að Ég held að þetta verið bara mjög spennandi og jöfn úrslitakeppni, sko. Ég alveg samfærið að það. Ef við tölum þess að bóka þeim sem hún nefnir, sko, þessi leikir, haukar fylkir, gróta selfos, fram í bífaf, þetta eru svakalega viðurinn, sko. Já, ég held að, sko, ég held að þetta hefði ekki geta verið heppilegra fyrir, sko, boltan, hvaða lið lenda saman, sko, mm-hmm. vegna þess að fylkir, þó það séu neðstar af þeim sem fara í þetta umspil að þær spilu báða leikina á móti haukum mjög flott í deildinni þannig að það ekki þessi munur þessi 20 stig eða hvað á milli þeirra í eftir veturinn ég meina þú veist ég held að fylgir á eftir að gera góða hluti á móti þeim sko þó svo ég held að það yrði sko hríkal og óvænt ef að fylki færi upp í fjaraliða Já, það væri stór sigur fyrir fylki Ég veit að þú ert búin að Jói fylgist með svolítið með fylkisliðinu Sérðu þá eiga einhvern möguleika? Ég held að það eiga klárlega möguleika og muni gera eitthvað í þessum leikjum mm-hmm. og gefa haukum alveg leik og sínum að bara að vinna fram og frammi nú ekki langt á eftir haukum og gróttu hana á dánu. Nú erum við búin að sjá sko fylkisliðið í bikar, kemstinni í Final Four, komið þið þetta, ég held nú reyndar að það hljóti hafa verið alltaf markmiði hjá fylki, við erum á alla tíman að fara inn í þessu úrslitakeppni. Já, klárlega. Ja, annað hefði nú bara verið bara dropp sko, ef það hefði ekki komist. Sko. Já, já. En með fylkisliðið, Ég held að þetta sé bara þriðja, fjórða, fymta ári sem þar eru bara enda deildina bara eftir þetta bara svona í þessu sæti, einhvers það við miðja deild. Já, sko. Vandar eitthvað mikið upp á að þetta geti bara, þetta, að það séu bara með 50-50 leiki við þessu stóri lið. Nei, sko, ég held að sé alveg með 50-50 leiki, sko. En skrefin er alltaf, sko, þetta tekur tíma. Halli og þau sem eru þarna frá eru bara búin að vinna frábæra hluti og það er, stökkin er bara svo stór og ef þú ætlar að stytta þér leið þá hrapir svo fljótt niður aftur ég held að það hafi verið að vinna bara mjög markviðst En ef við tölum þessa viðraun, haukar hvernig er möguleiki að þeir komi, haukastelpur komi nýjan að leik svona ok, þetta er bara fyrsti leikurinn, þetta er léttasti leikurinn og bara eins konar vannmatt Ef að IPVAF kemur á móti þér með vannmatt ætti haukastelpur ekki alveg geta farið með á vannmatt og móti fylki Nei, ég hef ekki tróið. Ég held, sko, úrslitakeppni er bara allt öðru sér keppni, sko. Þú veist, nú ertu komin, sko, þú ætlar ekki að fara að tapa hana. Þú ætlar ekki að hætta. Þú ert komin í þessa keppni, haukar, deildameistarar. Það, ég hef enga tróið því að Óskar Ármanns mun berja að það er til hlýðinni ef hann þarf þess, sko. Það verður ekki, en ég held að, sko, breykið hjá fylki held ég að sé að það gætu unnið fyrsta leikinn mm-hmm. þá komið skjálft í hauka sko
Ég spá á Ásvöllum. Á Ásvöllum. Já. Sem er kannski ég held að þetta verði þannig að Haukar vinna fyrsta leik, Fylkir kemur til bak og vinnur á sínum heimavelli og síðan fáum við skemmtilega leik, þriða leik þar sem að ég held að miðað við svona tölfræðin að haukarnir eiga að taka það sko. Hvað, ertu tilbúin að kvittinu til það, við sjáum þrjá leiki, haukar Fylkir? Kemur ekki sérlega óvart en með þetta Fylkislið eins og því á Þuríður, það vanti bara svolítið stöðuleika í leikin þeirra. Það ég að, eins og því að þegar hún í stuð, þá eru fáar jafnkvæðar hún. Ef það virkilega stíga upp í þetta einví, það allan sjens að gera það þriggja leikja einví. Er Guðný henni búin að vera að æfa marki núna alveg hullu það? Nei, ég hef enga að trúa því. Þetta hún kom ekki inn? Hún búin að koma inn í einn? Jó, ég það var nú kannski út af meiðslum, en ég hef ekki trúið því, ég held að sko, já, kannski viltu koma með eitthvað svona surprise eða eitthvað að draga eitthvað upp úr hattinum á einhverju tímapunkti en þú vilt fyrst og fremst búa til stöðuleika, sko, þú vilt búa að mæta með þitt besta lið og koma með liði tilbúið í leikina og þú ert búin að vera undirbúið allan veturinn undir þetta moment. Ég sé ekki hvað Guðný henni með fullri virðingu sko að hvað hún ætti að koma með inn í þetta sko. Ansi áhugaverð viðureign Grótta Selfoss. Það einhvern veginn er ég er svolítið spenntur fyrir að sjá. Kannski mér, kannski persónulega finnst kannski já það er náttúrulega aðeins búið að halla undan hjá Gróttu. Það er búið að sjást sko að það er hægt að vinna þær. Já, já. Hérna fyrir áramót, svona þegar eftir 4-5 umferðir þá einhvern veginn hafði maður tilfinningunni, það er ekki hægt að vinna, skiljum. En svona þær eru búin að missa tvo titla að þremur. Hvað eigum við eftir að sjá hana? Já, sko, það er erfitt, þetta er þungt. Það er talan ekki þegar þú ert með svona mikið af alvöru keppnismanneskjum í hópnum eins og er hjá Gróttu og það er frábært að horfa á hann hóp, það er mikið samkeppni og mikið samkennd líka sko, þetta er verður erfitt en ég held að þær komu bara miklu sterkari núna, þú sett nú vitar það er allt undir, við ætlum ekki að fara á tómhendar út úr veturinn. En finnst þér, Jói, leikur Gróttu hafa einhvern veginn verið að breyta stundafarið? Maður hefur séð það bara brothættari og eins og þú segir, það er hægt að vinna þér. Liðin eru byrjuð að trúa því miklu frekar en þau voru að gera. Og ég var nú bara á leik stutt eftir áramót, Stjarnan Grótta. Það sem að Grótta bara átti ekki sjens allan leik. Þannig að það er komna leiður fram hjá þeim. Hvað er að breytast þá? Ef það svona kannski eru liðin, ég fór að velta fyrir mér í dag, sko, eru liðin bara farin að sjá í gegnum þessa feikilega sterku vörð sem eru búin að vera að spila í þetta veitur? Svona lang besta varnarliði, ég held ég að svona það eru lang, sko, það er bera af alveg varnarlega, ég meina það eru búin að fá sér átján mörka meðaltali leik, sko, meðan að næstu lið eru í 21-22, sko. Það eru klárlega lang sterkasta varnarliði, en jafnframt eru þær sóknarlega ekki jafn sterkar eins og hinn liðin, það eru ekki með jafn sterka fítus að það er svo hinn liðin, það er alveg klart sko. Hvað þarf Selfoss að gera til þess að halda þessu bara í alveg reymi? Það er náttúrulega búin að vera í meiðslum í vetur. Já, ég held að þetta verið alveg reymi, það er alveg klart að sko líðið bæði eins og Fylkir sem voru að tala áðan og Selfoss núna, þessi líð er að nálgast mjög hratt. Þetta er hinn, þessi líð fyrir ofan sig, þau eru að vaxa, við meðum ekki gleyma því sko, að það er léttara fyrir þessi líð að komast hægt og rólega upp á toppinn, heldur hinu líðunum að halda sér á toppnum. Þú veist alltaf að berjast þau að komast upp og það er meiri löngun, meiri hungur. Ég held að, sko, það er eina sem ég set sem svona spurningamerki hjá Selfoss er það hvað það eru fáir leikmenn að skora í leikjum. Það gæti Hamildur Hanna og útlendingurinn. Jú,
það Hrafnhildur náttúrulega með sko 34% mörku þeirra í vetur. En það er þetta ekki akkurat svona lið sem að Grótta vill bara mæta, þú veist, það eiga bara fimm stelpur sem að geta bara bara haldi, Hrafnhildur haldi bara hönnu bara niður, skilju. Hva, eiga þær eitthvað við það eða? Ja það náttúrulega spurning. Eiga þær eitthvað leik gegn því, eiga þær eitthvað plan gegn það eða þú veist, öll lið ættu náttúrulega vera með það ef að og við gerum bara reikna með því að okkar sterkasti leikmaður verið tekinn úr umferð. Ég held að í sjálfu sér eru þau náttúrulega að undirbúa það og koma með ykkur svör en það erfitt þegar þú búin að spila heilan vetur með leikmann sem með þetta stórt hlutverk í liðinu og hún klárlega mínum að búin að vera vetur besti sóknarmaðurinn í deildinni hún með ótrúlega góða statistik eftir veturinn mm-hmm. klikkar nú allar víti og í flestu leikjum sem ég hef hún tekur mörg víti já, já þannig að já, já en ég held að sko ég verð svolítið spenntur að sjá ég hugsa, þetta jafnir leikur sem ég mun fara á sem fyrsta leik í kemnan ég er svolítið spenntur varstu jafn spenntur fyrir hún og ég já, ég svona hann segir mér eitthvað að því við erum að tala að það sé hægt að komast framhjá Gróttu núna Já Verðum við ekki að trúa því að Selfoss sé að hugsa þetta alveg svo við Já Þannig að ég svolítið spenntur fyrir þessu leik Það er mjög gaman Það eru með keppnismann í brúnni allavega hana Nei, ég það, ég vissi það ekki Jú, allir basti sig ekki farið núna á hlaupum, á gulu skónum og undirbúið sig vel fyrir leikinn, sko Jú, ætlar að trúa okkur því að við erum eiginlega konir á það að Selfoss geti bara strýtt gróttu verilega í þessu engi Ég held ekki að þetta alveg strýtti, en ég sé þetta einnig sá sem áður fara 2-0 gróttu liðið kemur náttúrulega bara dýrvitlist til leiks Slóan á alla væntingur okkar Alltaf búin að missa tveim titlum og ég held að Kári Garðars gerir eitthvað svakalegt þarna og eins og ég segi það koma dýrvitlausar til þess Já, það koma dýrvitlausar og það hafa svona point to prove eins og maður segir Jú mm-hmm. Ég sammála því en á móti kemur að Selfoss getur komið inn í þetta innvígi og bara sagt til þau ef við töpum það ekkert undarlegt við það Grótta með eðlilega besta mannskapin Þú veist, þær fara miklu pressu lausar inn í þetta einví. Það svona, við höfum alltaf að vinna, enga tapa. Það getur verið svolítið þægilegt. Fyrir einhvern veginn svona, í byrjunum þegar fyrir mót, þegar maður hefur farið að spá í þessu úrslitakefni strax, til þess að fram IBF, einhvern veginn hefði maður bara sagt, IBF á að vera með sterkara lið. Einhvern veginn samt við vorum að tala IBF áhlið og hann Fram eru búin að vinna 5 leiki í röð núna Já, slúkta deildinni á alvöru sigurrönni og bara sterki sigrar á móti bara góðum lið Já, eru þær ekki bara fram stóri aðilinn í starra liði í þessu heimi? IBF vann báða leikinn í deildinni Já. Og það Steppi segir að Hrabba skuldi sig greiða sem hann ætlar að rukka þarna Já, ég hef ekki trúa því að Hrabba borgi þetta þarna Nei. Hún kannski gefur hún eitthvað á þjóðatíð næst eða eitthvað, veit það ekki en fyrirfram myndi ég segja já að Fram sterkari aðilinn í þessu og ætti að vinna þetta en við vitum það að það erfitt að fara til eiga þannig að það er alltaf að vera fullt af fólki, kannski meira heldur en á mörgum öðrum stöðum Það hjálpar. Þannig, en ég myndi, ef við værum með veðbanka, þá myndi ég frekar leggja meira á framheldur en Samanlega í þessu einu við. Já, svona framan á móti þá hélt ég að Fram væri að fara að blanda sér í bara deildarmeistara titilinn, mér finnst að líta rosalega vel út. Mm-hmm. Og síðan eftir að Elísabet Gunnars fellur úr leik, þá sem leikur er svolítið reiðast hjá. Það er áfall fyrir þær, vissulega. Því leikur leiðtogi og það svona, tók að svolítið tíma að venjast í. Mm-hmm. En alltaf Stefán er reynslu mikill maður sem að kann þetta allt saman. Hann hefur náðu að slípa þér vel saman. Lýsa út síðustu frétti sem að vera með Ásta Birna, hún kemur allavega ekki til með að spila þennan leik, fyrsta leikinn. Nei, alveg klálega ekki. Og líklega bara út, þannig eru tveir stóri póstar.
Jú, í staðinn kemur náttúrulega að þeir eiga Marte inni sem að Sörda tekur væntanlega þá hotnið Hotnið og sko það sem hefur háðið mest er náttúrulega línumannstaðan eftir að Lísa fór sko mm-hmm. að það má ekki gleyma því að Lísa var með held ég fjögur marka meðaltali leik plus 34 víti fengin mm-hmm. það er stór póstur það er ykkur annar að finna sko þessi mörk mm-hmm. en ég held að Steppi síðan á að slípa þær mjög vel saman núna og þær eru að komast á mjög gott rönn og einhverjir leikmenn hann íbjá sem að þú sér fyrir þeir að þurfi bara að eiga Já, bara stíg upp og kannski sýna eitthvað betur að það vera að sýna undirföndum leikjum með það. Já, allavega sem að ég séð á útlendingunum þannig að þá geta þær gert betur. Mm-hmm. Og það er rauninni, ef snáð því sem ég séð hana, þurfa þær svolítið að stíg upp. Mm-hmm. Það er náttúrulega, þetta eru útlendingarnir eru náttúrulega búin að vera bara líkillinn í þessu lið. Það eru náttúrulega með Ester þarna og hörku playera. Sko, Ester er vinnur, sko, þú veist, ég, það má ekki gleyma því að hún er, sko, ég vissum, hún þolir ekki að tapa fyrir, sko, eiginmanninum í Olsen á kvöldunum sinni, sko, þannig að þetta er stelpa sem að þegar við komin inn í þessa keppni kemur með mikið keppniskap og mikið vilja, sko, mm-hmm. og samanskapi, jú, ég held að Þessar tvær erlendu, þær verða núna, ég finnst þær hafa aðeins gefið eftir seinnipartinn. Mm. Þær þurfa að stíga upp. Hverjir halda áfram úr þessu einví? Ég held að framvinna þetta 2-1. Ég held að IPVF vinna á heimavelli en ná ekki að klára þá þriggjaleikja seríu. Mm. Hefur ekki trúið því. Heila bara hjartanlega sammála því. Ég get ekki mótmælt því. Og mikið þá bara sem að vantar bara í leik í BVF eða? Kannski vantar svolítið stöðuleika því að hann er að hafa mm-hmm. tapað myndi fylki og unnið gróttu segir ýmislegt Já, ég sammála því að vantar stöðuleika en við skulum ekki gleyma það svo við vorum að tala um að Steppi var í brúnni hjá fram að það nú annar en sigur karakter hínum megin mm-hmm. Hrafnildur sem að sko við Ég gerir mig alveg fulla grein fyrir því þó hún sé á fyrsta ára þjálfa hún kann helling uppbúin að sína það og ef einhver kann að búa til það sem þarf í svona stemmingu búa til þetta ekstra fítið svo Hún er ekki með lítinn reynslubóta sér við liða með hann Ég ætla að einmitt var að segja svo hún með enna aðra sem er sko með sko kolbiluð í skapinu þegar kemur í handboltan og þú er ekki að tapa Þessar tvær þær eru eftir núna þessa daga fram að þessu einvígi það verður eitthvað mjög væri áhugavert að hafa verið á æfingum og sjá hvað er að kokku upp. Hefur ekki Kári Kristján líka að vera eitthvað með þeim? Jú, svo hann líka. Ekki vilja mæta honum eftir lélegan tapleik? Hann hefur örugglega eitthvað að segja eftir það. Já, kannski. Nei, þannig þetta er bara spennandi, það er bara gaman að þessu. BK kjúklingur. Því að holt er gott. BK kjúklingur. Grensásvegi. 5.1.is Heimavöllur handboltans. Strafa, síðasti leikurinn svo sem síðasti leikur sem við ætlum að fjallum í seminni er náttúrulega Stjarnanvalur. Þetta er örugglega bara rosalegt einu í líka. Ég man eftir sko fyrir tveimur árum þá voru þessi liða í blóðuru baráttu um sjálfa titilinn sem að Valsstelpur náðu svo á heimavelli eru Stjarnanstelpur búin að gleyma því eða? Nei, það er engin búin að gleyma því það er bara skrifað á veggin eða þá sko að þú veist og fóta að för í hurðum og annað eftir það sko mm. Ég nei, þetta verður eitthvað svolítið spennandi viðraug sko annars verður eftir náttúrulega með sko valsliði sem svo hóki að reynslu að það eru fleiri landsleikir ábyggilega innanborðs í valsliðinu heldur en mörgum öðrum liðum til samans þetta er svolítið skemmtilega blanda hjá Val mm-hmm. Við erum með fullþroskaðar konur sem er að spila frábærlega sama blanda og var bara þarna fyrir tveimur árum já. Þegar það er svona bæta aðeins við fænum morvölkina þá fara að tína inn þess að kom lög aftur já.
Hrafnhildur var nú að spila þá en þá. Já, já, já. Þetta er. Átti pínaleik. Var mjög góð. Er þetta þessi blanda bara sem að kannski, já, mér hefur samt hún ekki fundist hún eitthvað rosa samfærandi. Nei, þær eru náttúrulega, eru þremur og eldri heldur þá, þannig að þetta, sko, það gæti háðum þegar að þær fara í svona þriggjaleikja seríu það sem spila, sko, miðvikudagur, laugardagur og mánudagur. Mm-hmm. Að við vitum það að ef að valsliðið á að vinna þessa seríu, þá eru Kristín að vera upp á sitt besta, það er alveg klárt. Nú þú ert með, sko, markmann sem að er að gera frábæra hluti og hún þarf að vera þarna alveg upp á tíu, Silla vera upp á tíu. Mm-hmm. Þannig að, og svo eru þið náttúrulega með Írisi sem hefur að skora hellingur hlaðaplöpum, það hefur nú hjálpaði mikið í þessu leikjum, begga verja og beinsending fram. Mm-hmm. Þannig að þær mun ekki gefa neitt eftir þessu. Hvernig sér þetta fyrir? Ég heyri það nú á þér að þú ætlar að spá þessu líka í þrjáleiki? Já, ég spá öllu í þrjáleiki. Sko. Kannski róskíkja, ég vil fórsætt næsta leiki. Já, já. Ég verið að skjóta inn í með leikmannahóp Vals, Morgan Mari, ung og efnileg. Passa vel inn í þennan reynslega mikla hóp og eins og hún er grótti þá kliftaður mjög vel á Kristínu, þá steg hún upp. Hún er alveg virkilega góð á sínu dag. Já, hún er held ég X-faktorinn hjá Val. Hún er reyndar búin að vera eitthvað tæp í undanfundum leikjum. Lengjum, já, hún var tæp. Við vorum að spila á móti þeim hérna fyrir 10 dögum síðan eða hvað það var. Já, var hún með þá? Já, já, hún var tæp held ég sko. Hún var ekki að beita sér að fulla. Jó, sér þú út að fara í þrjár umferðir bara blóðslettinu þú um alla veggi þegar þessu einví líkur eða? Algjörlega, þetta er nokkur neginn svona 50-50 bara. Kansi það svolítið súrsætt tímabil hjá báðum liðum. Bara hjá stjörnin, það verður ekki ofar, sýndu það Final Four, bíkameistari. Það geti þetta alveg, og vinni karotti, tvisvar. Og bara, kansi, smá súrt að það sé ekki ofar í töflunni með hvað þetta leik getur. Mm-hmm. Og rosalega jaft lið, einhverja 4 yfir 100 mörk, 2 með 90 og eitthvað mörk. Já, já. Þetta er rosalega gott lið. Mm-hmm. Góða markmann sem ætlar að kveðja handboltann eftir þetta ár. Já. Og yfirlýsingu þá hún sé að flytja heim aftur og verður sorglegt að missa hana, litir ykkur karakter og svolítið öðru sér markmann heldur margir aðrir. Mm-hmm. Hún mun gefa, eins og hún er alltaf 110% eða rúmlega það. Þetta er því líka leikur sem að býður upp á svakalegt markvarðapar í báðu liðum. Já. Þetta er bara barátt á milli þessara markvarða líka, það verður bara spennandi að sjá hvernig þeir koma út, sko. Já, það er ég, sko, og það sem er í þessum liðum, það er mikið reynsla í báðum liðum. Mm-hmm. Og þannig þarna verður hugsanlega að tefla svolítið öðruvísi leiki heldur en þú veist, það þarf að búa til kannski öðruvísi spennustig, til þess að séu hjá Val. Ég held að þjálfarar þurfi ekki að búa til neitt spennustig, sko, það er kunnað alveg, sko. En þetta er líka leikmenn í báðum liðum sem eru búin að spila í 20 ár á móti hver annari og með hver annari og þú veist, þetta er leikmenn sem að þekkjast. Þetta er gríðaleg reynsla sem er þarna í báðum liðum. Jú, jú, ívið meiri hjá Val heldur en hinnum, ég meina, en ég held að þetta verður mjög flott inn við. Það er verið gaman að sjá hvernig þetta spilast. Ef ég byggði ykkur að segja bara hvor liðið er líklegra að klára þetta? Persónulega myndi ég segja Stjarnan. Já, ég samanlega. Í þremur leikjum, já. Þetta verður hörku í mig, en ég held að Stjarnan hafi svona meira ef lítið er á heildarmyndina. Mm-hmm. Já, ég meina, ég spáði 2-1, sko, ég spáði þetta vinnist á heimavöllum. Mm-hmm. Þessi þrý leik, Valur tæki leik 2 og Stjarnan klári það í þriða leik, en ég held samt, sko, það má ekki gleyma því að, sko, fyrsti leikurinn hjá á mótið í vetur er, sko, Valstelpun að mun aldrei gleyma því, sko, 23-14 töpuð þær og leikmenn eru með þetta skrifað einhvers staðar, ef það er ekki bara vegg þá er það í kollinum, sko. Ég þarf að hefna fyrir svona hluti, sko. Þannig ég held að þetta verið mjög jafnt. Rakel Braga, nýjasti svona leikmaðurinn
hjá stjörnunni svona, eða sem er að koma inn aftur og hún eftir að það lítur að vera gott að fá hana bara inn í fyrir Sola þó hún sé kannski ekki að spila 100%. Það er alltaf gott að fá leikmann með leikreynslu sko, þú veist sem þjálfari þá viltu hafa svona faktora inn í hópjóður. Mm-hmm. Þetta er vinner, hún hérna kannið allt, hún er tiltölulega róleg á velli, yfirveguð á velli, hún kemur til með að búa til ákveðna ró eins og þegar hún er í varnarleiknum, hún svona... Hún er að spila bara vörn. Vörn, já, já, og hún mun hjálpa helling. Mm-hmm. Látum þetta gott heita aðeins yfir svona hvernig þið sjáu leikinn að fara. Við ætlum bara aðeins eftir stuklje að fara aðeins yfir þessi lið og sjá svona ja, hverjir eru bara búin, hvaða leikminn eru bestir í þessu lið og þið eru búin að tína saman úrvarsleita liðið ekki? Jú. Þið er eina og sama? Já. Kíkjum á það eftir smá.